mwydo rhain mewn dŵr oer dros nos, a chi'n gallu creu diod adfywiol sy'n gweithio'n dda yn erbyn dargedwedd y dŵr. Ac ych chi hefyd yn gallu'r bwyta'r pennau ifanc, i wedi gwir mae rhain bach yn hun a beth yr hoffem, ond dal i fod â blas blagurin pisen ifanc arno. Neu, os nad ych chi'n gwybod beth arall i wneud a gwlyddin, chi'n gallu'r gweithio coronau tylwydd teg hefyd.